Setelah Nabi Adam itu diciptakan, nampak dinyo buruang marpati duo ikua. Ah, mangecek-ngecek sadalam ati, bang, kan ndak jo lidah nyo ngecek, Pak Ustaz. Lawan mangecek ndak ado. Apa kata Nabi Adam dalam hatinya? "Ya Allah, kalau baduo lo ambo sarupo buruang ko, tantu ado kawan tampek maota." Allah Maha Tahu, Pak. Walaupun dalam hati Nabi Adam itu berbisik, Allah tahu. "Picingkan matamu, Adam." Hanyo piciangan mato di Nabi Adam tu. Tangilu tulang rusuaknyo sabalah kida ko. Inyo bukak mato, "Adam, bukak matamu." Sudah duduk perempuan cantik sebelah kiri ni. Lansuang dipacik tangannyo dek Nabi Adam. "Jangan, kamu belum nikah." Di kalau pacik ka mamacik, ko nikah dulu. Jan sembarang, Pak.